Wait, it's King Willie Rian. Yes. We're back with another episode, Lawe. In a while, Lawe. Attending gigs, doing vlogs. Like, it's promotion, Lawe. You know, most. Yeah, man. Say King Willie Reacts podcast, man. Season, yeah. You know, yeah, man. First, let me introduce myself. It's Pierre the Kosajani, aka Kosajani, aka Ta Pizza. Yeah, man, all the way from Eastern Cape, Congo, man. Dope upcoming artist from here. Snake Steam. Grand guitar. I miss my dog now. Yeah. Come on, let me come to the gun to talk. No, Otherwise, guys, you know, so long as in was fresh now, so long as in was shoes, it was Zamba. Not a shake with weight. When I'm done, it's fair offside. I took out my car. Now I was introduced of it said that's the great. It does some canistic farm and the ingredients very much does. Yeah. Calling yes, sir. Espilo. Shubelihle. Shubelihle. Nhlala apha enansi again. Alapha King Willie nam. Yeah, around yabo. Apha ezolicha ezone 8. Yabo. Yeah. Na intro nitsi ke mna. Akwethiga. Bawudazile igama qha ya. Lo ngizawustream umculo. Let's go. You say, hey, this is Cold T, no way, Mr. Super Dad, my work. Yeah, boy. Yeah, I'm not. Go up, you know. So get down. So get down with the call. And for my name, yeah, boy. Yeah. No way. Guys, ngivile bangobana. Sose ningabazi. Ngabazi King laba bantu bros. Superstars is. So Dari. Okay, teta ta ngani. Teta mna. Oh, okay. Yeah, so we past weeks now we attended events. We met Namachita. Yeah. 2 times. Because you know one of the vlogs to say King that's Bunyelela we met, but we last one we didn't interview them, but victorize them the performer, so you see them. Well, like Kutala, as promiser. Promise they taking uthi alangawethu yabona phakwi interview you said uhlala uzalelwe eGauteng da kasikumbele pata okay uba ndizalwe nini. No, there's okay. Like, how did you end up apha? Oh, exactly. Yawe KWT. Away. I'm kahle mna. Ngwala Eastern Cape. Wasengqobo. Okay. Yeah. Oh, go imtigani. MT samatatiye. Phagum MT. MT. Wasengqobo mna lawe. Yeah. But ke ingqobo idolopha akho semaseleni. Yeah. Semaseleni. Wasengqobo. Intotsha la ngize intotsha ezala. Ezala intotsha. Intotsha lengqobo but ingqobo idolopha. Sure. Nakwilali yaseQonya pha endike ngoba ngikhwele eJozi. Ngizalelwe khona, ngikhulela khona. Yabo.
into enzise ngapha bekunina ngibuke ngapha 2021 ya ngenxa yesigela nendlela besenzeka ngayo izinto kwelaqala eJozi yabo so kwafuneka nimovile ngapha ngoba benhlala nodabawo wami apha King okay yeah benhlala nodabawo yabo so dize ngesigela kahle kahle kulicha so yeah in no way that's how I ended up at King. I think it's into njalo babu kusobuya sibonana sethe into njalo nale cricket sobuya sibonana nje nale cricket sobuya irise lisa to drop okay ngiyende apha kuwe elihle lona lodo so wena ta salelwe apha unjengathi wena ta usele apha ugidele apha yonke yena zalelwe apha eNantsikeni apha eKing yabona zalelwe apha eKing mina but roots zisematatiyela yabo sematatiyela yabo but since inantsika ifamily yami bilapha yabo olady timer yabo ne sisters zam yabo yeah so basically family ka Nantsika ka olady yiyo bilapha full time yabo so benhlala lapha kuyo so xa ndiyezilalini ndiya ku family ka time matatiyela yeah so atazi ngwalapha yeah so ketazi ihamba kunethule so wena ta coaching ufistyle sakho like because benkenda athi sibi ku super dali you know style sakho sidifa like yacaca nyana like umjozi kanti different yeah way one yeah umjozi yeah like yacaca suka there but mbuzo wamuya kuwe yoba like the way yakho ukuthi develop you know same as USB develop yabo like kahle uyi musician okanye uqale mina okanye baqale no choose market okay boqala kwami ucula yeah kwaku 2018 yeah 2018 ngeke azange ndavele ubone la ways khona artist eqonda bokhe bawule ucula ngokuqondana yabo ya mina uqala kwamcula ivese yamiqala kwakuliphupho yabo ivese yamiqala ubone uphuphe something then uvuka usayikhumbula yeah kwakuyila iparty ndavuka bona ikhumbula yonke but I think first four lines yabo ndabe ndizikhumbula so ndibethela amajit lamjit khona umjita sendlini no achuse wami so ndabethela ke so ababelieve ibona ba nguwe lo yabo so kwafuneka ke ukuba manithini manibethe ezinye inantsika mhlawumbe ndongeze i-lines yeah just to prove ba okay yeah so ndazama ubetha ngeway ezoba abazoyazi so ndabetha i-lines ngeKingsburg yeah nabetha line ngeKingsburg so kwangona besithi ngca uyaxoka wena yeah but basaphikisa but banayo la nto uyovuma uba okay sure yeah ababelieve yabo but ke mna ke la nto yoba bangabelieve yabo yanika la nto uba okay ndiyakwazi uyibetha mose waleni uba bangazobhiliva uba ndim lo ibethayo icacile intswambu for uba mayibethwe ndim yabo yeah so ke ngoku then ke ngoku ndaya ndisiya ndicula ke ngoku ndidibana namajita am sicula then uqala kwam ukwaziwa nje ke manje sithi apha eKasi yabo ndakhupha iwe ithiwa iTsunami yabo ndakhupha iwe ithiwa iTsunami so ndabe ndisaziwa ke ukuphatha ndaziwe lo hlobo then 2022 yabo kwakukho inantsika i-show webetha school tour Flash Kumkani okay yeah qala pha ke ngoku then ndabethi freestyle phayana then ke ndabe ndaziwa nakwezinye indawo beside apha ezweni iJaqanga yabo so like as style esibetha ngaso usenza ebenzanga okay atrapa ngolunye hlobo because itrapa ngozi yes zanga kwatrapa ngolunye hlobo amngcola andikhumsha andikhumsha takaphelela yeah khona andikhumsha yeah so nandikhumsha beso silungwana ke qala kula English yabo yeah so naqala pha ndabetha anyway amesixhosa uqala kwakuyi sithi seyo type kodwa yabo seyo type yayingecheer
Jerry yabo. Shala wathanda Yeah, so lapha kula wethu stereotype yabo. Then ke ngoku ndazova I think with Xhosa trap uba focus ku Xhosa trap ngoku flashwa ikhupha umhluzi. Yeah, ngoku flashwa ikhupha umhluzi yabo. Inspired. And ngoku iXhosa trap la xesha uqonda bakhe ya promise ke yabo because usebenza no MT nendoni yabo so iya promise naqona okay things masistikeni kwiXhosa trap ngoku betheni isiXhosa bros siyeke ukhumsha silapha ezweni cha usanda bra bo athi apha bo hayi bra bo Zostake bra usitaka nyanya bra ba uyakhumsha uzofuneka ba mawufumane uaccuse wakho mhlambe ozophumelela ukuthi gqi wena ngaye bakwenza ngesasilungu yabo but I think iSPL yamba ngohlobo ukukhumsha ngalo because mostly nawe asoze uyithande into yoba wonke umuntu here abe iXhosa trap asolmeka sonke but you like umuntu have to abe unique umuntu Njengabo ingxaki nohlobo deliver ngayo isilungu sakho umuntu for example abanye banevineke you know mix isilungu but ngohlobo athula ngani ingathi ubethe isilungu nje but unesixhosa but mostly isilungu but yabona ixelile way I know amajita bethi isilungu enqondo ya deserve okay yabo but ufumanisa uba iXhosa trappers apha zintswamba ukugqithana lo mjita uba singathathi lines zalo mjita sibeke ezeXhosa trapper elapha uzova uba ilines zalo mjita ukhumshayo zintswamba bra zintswamba but since ke ngokwabantu beyiva ke ba relate kule way iXhosa trap yabo ya uthethe isiXhosa so baza bathu much ya bakhawuleza so apha andiyazi andizothi siduma sikodwa it's not about that, it's about ukwazi ukuzwa like Diabo lo demo maninzi akwazi umathi Xhosa trap ke sesingangimameli ngosizwa kaloku jo kwazi ngizingoma ziyaphetha yabona lapha kuXhosa trappers siyasa Xhosa trapper but iXhosa trappers buyayimamelisa iXhosa trapper khona difference khona dithi kaloku kwazi ukwenza yabo na ingxaki yo name amajita akhumshayo azwa kakhulu apha eNantsikeni apha but the thing is izinononi zibetha ngeEnglish izinto ezizenza kakhulu ku flex azithethi ngezinto esirelate kuzo ezizalapha ekhasi if ungathetha ngezinto esirelate kuzo maybe singakumamela yabo but ngengozi iqhomeka kwinto ethethayo engomeni why disithi ukwenza ingoma kanti ukwenza ingoma ntethe ukwenza ingoma ekhale speaking ntethe ukwenza ingoma ingoma izokwazi ukulisa abanye ngapho ukwenza ingoma kokuba kuphume speaking clean because nyani yabo please yakho like this kodwa amajita represingisa funa ngo Aries akhumshika masithi ilondo kuyenza amajita lapha ke yabo because nyani ngathi mhlambe kune-5 yamajita ntswamba apha kukhumshayo yabo mhlawumbe uzostaka kuthi yabo ya majita like umjito oko yena like sayazi uzothi nika bistyle yabo okay anemoto lamajita egarage akhumshayo ne we konba yabo uzama uba ngalamajita phezulu unyani yabo wewe uthetha tamuza nizamba ngalamajita apha phezulu umuntu sithanda ukhepha kakhulu ezikhumshayo bo xa uthetha ngesiXhosa xa ucula isiXhosa sekuva uqala ubuyakhepha yabo sikuvuqala ba uyakhepha wena kwenze silungu bravo yabo kunzima ingxaki abanye abantu abazosimamela kakhulu isilungu yabo flow nganayo bentswamba yabo bazo enjoy la flow abazi uyanga kakhulu eza lines apha anizothi all over apha king yabo so ungakhepha izuba mawukhephe but kwabantu abamazi umculo abazimamela lyrics bazokuba hafo ndini akunamoto nje fethu sihlala soyithiwe shop sayingaza yabo nizobuthathapi moto tathapi bra lawe ba kushiyana ngokwenza ingoma for real yabo like ivalid because mostly ngokunyani Xhosa wave
or Xhosa trapper ya Xhosa wini because ukho irap baculayo trappers yabona inyani uthi ukhupha umlomo uqala uthethe usedileni because uthethe ulwimi lwethu especially Eastern Cape and Cape Town you know because spread apart too much dango SB ulwazi like guys self educated ngane kancane come on T Sai kanukhetha mathi yakumshayi sakubane mose garage sithetha ngayo ya rapha ngesilungu sakho but khathethe ngento odlule kuzo mhlawumbe yabo kwi-situation okuyo yabo ungothethi ngenye situation ngena le ndoda neLembogi yayibona nawe bra upcoming artist neLembogi hayi make sense let's go T ekuse mna qala kwami ucula yabe anti bendlala idisc yes sir yeah so magwijo ibindimo olidayo so kulabo ndabona khona ba yana ivoice Beyonce ogwetha khothi sena siyalo yabeni ngela xoxa lapho ledisc yabo ngala xoxa ndala ibhola yabo se like yayindimo olidayo and then zavaya away nanibhala ubhala yabo but nanibhala izinto endanigqitha kuzo ukubona aningomlami uthethayo mna so into endlulayo ngase ndibhale phansi yabo so xa ndimove nsiye Soweto ngoba ndihamba ndiyohlala eSoweto yabo xa ndifika phayana ndingadla nomama mhlana nomakazi xa ndifika phayana izinto bezinganondoni and ke ngoku umuntu endikholithetha naye akekho so ingase ndibhale yonke la way ndayibhala afumana indlela ngokuyoba mhlawumbe ukhona omnye umuntu ogqitha kule nto endigqitha kuyo yabo khathi le way ndizama uyirap okanye ndiyifake engomeni so yonke la way yaqala phayana la xesha Gigabytes la ngoma Gigabytes hip la ngoma imapiano osho nambone yani yeah iblop nini yeah ndayibona la way Gigabyte and I'm not sure ngonyaka la ngokuka era kaqala amapiano era yoqala kwamapiano before COVID yeah before COVID I think COVID in 2021 ba serious 2020 I think 2019 yeah Tekla blow up amapiano xa ngqoma le budi ihlala lapha kwesistrato singapha ya kanti ezami yo recorder pha kanti budi ndifuna imali ngela xesha ke mna ke anayi imali but ndiyabawela urecord kulapho ke yonke le window yenze efonini record efonini yonke ya ndithe efonini ya before ndize kwelicala ngathi naxa ndifika kwelicala still bethe efonini namajide bekhala ngequality bacifa ama record studio because bendizifunda bengena kuway inxaki way xa uyifundela uqomba ikusele way ya uye uphela uba ikuse ba perfect kule way yenzayo because uyayifunda like ya practice isidala so ibiwe enjalo bethe efonini till ngoba ngubana khona manje eking endafike bethe e-studio but athi all over band bethe efonini afuna uyorecorda nayo say right but the quality ubona the quality kodwa nayo khathi sizame nathi so ayiwe enjalo ndaziwe ngandoni ndaziwe ngeyiphi ingoma anoje uba ndaziwe ngeyiphi ingoma manje ngoba kudala ndikhupha kodwa ngazingala way yakhe intro yeah ipi yabola ipi nayibethe efonini yonke nenda idrop sozutsho quality kwami uqala uvala wengqondo yabona umjita man I think I deserve balaba yeah but no way bethe efonini bravo yes kwenye indawo and was nayibethe wodropini ngene wodropini basama recorder fana usazi track suka there so T boy now wabetha ngesi style usenza ngoku ese style yeah angena betha ngeEnglish yabo kakhulu yeah but ndayibona it's the same style yes the same style yabo ngoba okuqala kwami ucula mina ndangibalisa nangoku iseyinto endiyenzayo yabo angayilahle la nto enandiyenza ekuqaleni
but be-English ngelaa xesha. Yeah. Yabo, ngoku ke ndiyazama umixa i-English nesiXhosa. Njalo. I remember, I think, and then about bukele la video. La matikalo machita reactor kuwe. Ngoro. Yeah. I think, and then about ithatha bad advice kanye. Zandithathe Bona bayi. bafika Ngiyabona se- bafika sendiyenza because bangayimamela laa ngoma sikhona isiXhosa. Bafika se- Laa ngoma beyireactor kuyo sikhona isiXhosa. Yabo, but ke lapho ingora ikhala khona uba ivene. What's up, good people? Let's hope you're enjoying. So we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing and pre-order this merch so we can all be great. Yabo guys, so like saziswa ngemvelaphi. Also into endiyakuyo like how consistency into yakho. Uba here apho silapho khona. Because angizuthi uba because kwelethu iqondo bakwelapha iqondo. Iqondo nje kuyashisa. Ilenze sihamba kulo. But guys, if we are from as big giants zalapha as big upcoming giants guys. Yeah, idamba likapheli. Send indlela. Send indlela. Yabona like izocaca cause niggas they move differ because zahlala kwistyle sabo. Yabo zahlala kwistyle sabo. So siya kwento yokuba umbuzo kodwa bemela ngogqibela. Nakhazi tana la dictionary yakho. Ngifuna ukubuza ingathi amagama wenu igama lakho. Lizozama. Genesis. Bone lam. Alinanto ingako man. Cause incwadi alifumana kaJuice wami yabo. Umjide ndaqala naye icula yabo. So and andikho good ke mna ke unika igama uba nami kwawuzinika igama qonde andikho good andizani uba ndizathi ngingubani. Ngoba ndimxelele uba okay ndibetha le way yabo nayo abesitsho thi nayo uyayibetha le way yabo. So ke ukwabengixelela uba man bang-SB yabo. So oko ndaqala ke nding-SB yabo. Then ke ngoku ndazoli-eda ke ngoku mna yabo. Ndaqala ityana kwaHlubi yabo. Sahamba naqonda ityana kwaHlubi ngathi ayizosipana. Yabo ngiqonda ngathi ayizosipana. So man bengibani Hlubi elihle SB. ngoba sonke singamadyana. Ingxaki sonke singamajana yabo. Ityana yakwabantu Ityana banje kwabantu. bawuthembile. Ingxaki yabona ever since ndakwayitaba ityana kwaHlubi. uFacebook usendelwe i-friend request ityana kwamapaya ityana yo konke yabonga ngonda man saba ngotyana kwabantu bansonke so igama lakho alizoba nayo laa nto wena yabo ngoku inguwazana loqala so alizoba yabo utyana kwabantu bantyana kwabantu bane bo Ngiyajisa. yo yabona yabo But you know, clean yayo clean. ingxaki yakhe Inkosi bona babonda abo bantu. After years. Yeah. yena seyisaziwa la wena thina siyakhula ndiyityana kwaHlubi nomnye okhulayo nayo ityana kwamapaya ityana kwanondoni konke yabona ke ngoku noma umntu obendivile mhlawumbi ndisithi ndiyityana kwabantu bani mhlawumbi akayivanga uba ndiyityana kwaHlubi so uzofuna uyendisearcha dibana netyana kwamapaya yafolowisa yabo tyana kwamthembu yafolowisa yabo ityana kwabantu bani yafolowisa yabo so ndaqonda Hlubi elihle SB izoba grand. Yeah. Also SB at the end. Yeah, benzinga ke mna ke yabona. SB Hlubi elihle. Yeah, Hlubi elihle ingxaki nacinga uba ingazawusawunda grand nxa Hlubi elihle SB show ngensingi fali. Kaplathi. Elami igama uqala kwami ndandiqala ndingiquote yayazi mos uquote yeah ucaphula ekuse into eyenza lela gama ndandiqomba ekuse zonke izinto endibhala ngazo zizinto egqitha kuze lifeini kahle ndiyaquota quota into zomhlaba yabo and then lathi it's quoting the truth lathi umele truth so kahle I'm quoting the truth because yonke lento eyenzekayo yonke lento endlula kuyo yile endicaphulayo mos so yeah that's the truth. So
Rihanna. Kamu lu asem cowok. Ulithatha belithi Rita. So inanzika. Siyabinanzika ukuthi 5 Okay. Like to show brothers, because you know you support Musikini. Yeah. So like I know the praise that in a note, like you also listen to abanye bantu. So like kanitona abantu, I wanna get other bantu. Bese babhizi, niba busy careful. Cause ngizawuya kwimibuzo ngabo. Yabo. Mna oqala athi ngibase. Okay. Aziyilandelelana mosekuseki. Yeah, ubase. Aneno. Focus, come to the tongue focus. SP. Ndimbali, ndimfaka noma ndimfaka. Okay. SP. All Star. Okay. Aneno. Banomyena. Yo. Hayi, ngenanga to 5 yabo. Aba braba yazazi bamamelana. Ngayikhona lawo yiba. Muflava. Husband. Yeah. Okay. So, yana mzomfaka ubase. Okay. Yeah. Anifaka ubase bekhona uBank. Clean. Yabo. Then ibe ngu All Star. Okay. So ibe ngcoach for then ibe ngu yabo. Coach then ibe ngu aniku uJody. Okay. Clean. So let's guys, solid top 5. Solid one. So guys, kule top 5 yini abantu abanyolize ngabantu emithi nobajonga uqonda botanse studio nali bhayithi shushu elepe. Yeah. Mna onqala ngiphendula. Senisuke e-studio no base. Sure. Naye lo senisuka naye. Ithi lo focus. Lo focus no All Star. Bangane no uFlava nika ndondo naye but sesisuko span ezweni ezininzi. Yabona ndiyasimama nespan sakhe. Yabo. So ndingatsho abantu aba endibabizileyo mna once singene studio bakhona i-chemistry. Bayakusweatisa. Yeah. Bayaniswethisa because mna ndivele ndingene. Asayi kubila ngo. Like go so temper to the point of into ibhala. Ngokudala lazithemba. Yeah. Ngokudala lazithemba. Anayo lanto baxanzwe nomntu Nobani bani yo. bafuneke nibe nalafiye. Umzekelo mna. Sema without fear neta like search back. Like kuba kukho lo kufanele ndenze make sure. Yebo also ubone lanto mosi. Ingoma xa nizoyenza for example if like we can order a studio session. Isound asizenga siyiplanning esayenza neve. Siza le sound sizoyenze lapha. Yeah. Le trap ngesikini bethe ngesikili sound yayo.
Uqome udova apho uqome like koba ndakekho njalo ucinga abantu. For example ubase la. Ngathi unganceda ngokuzila wapi amajita aqini wapi afida off each other or like the way to dawa answers to the chemistry to them awaba amajita nibeskeni konba awuyazi wena izayenza but bale yayibhale two lines kona Bona xa kuzokum play top 5 yabo xa kuzokum mna ba ngoqala ubhala ingxaki yabo sensisuke e-studio no bass yabo sensisuke e-studio no bass yeah ndiyakwazi gqibe nje qala kunomuntu wonke nje ubhala so like lilonke nithi nomthu like so like uthi wena SB ngawethi ba lamajita anga like level inye awustresseki awutheneki xa nawo like but yayazi ba like sokhupha hit. The thing is mna ndingena bethi hook yazi once bethi hook ngoku uzolandela emva kwami uzolandela emva kwami yabo ndiyabhala fandenza afana brother nesitudio ndiyakwazi uba ibhithi ndiyifilile then ndigqibe kuqala ngoku ndihambe nobetha ivesi ndibuze uba indawo ivesi yam apha kuthiwa nantsi lapha ingenapha iphela apha betha ivesi yam hook yawulandela emveni kwalo vesi yam yabo sendiba uzayithatha topic and mna ndimandi noba mhlawumbe okay masithi asikho studio so yabo ndizokusendela ingoma uba ufake iway yakho akhona amajita xa kusendela ingoma uzokufakela inansi mhlawumbe akufakele ihook yodwa ayimute inansi kwivesi yakho uba mawungayivi biza banjani ivesi yakho so uzayiva xa kuphume itrack mna uba ndikusendela iway ndiyakusendela ine-hook ndikusendela ine-verse kuwe wena ubuzothini uba wena ucinge uzoncisha akho way yabo sense uba uzobetha xa wena ehlobo ubetha ngalo because mna ndithembe le ndiyibhalileyo yabo ayizothi xa ibuya ndibuye ngqondo hayi vesi lomjita intswamba mna ndisuse le vesi yam ibhale enye yabo ndizithembe elo hlobo otherwise amajita angamajita ondwabalileyo akhona amanye amajita endinowabala yabo but sisithe top 5 yabo akhona amajita yabo next time maybe 2020 next time ngamjita nomjita uthethe ngayo focus bakanjani kamnandi focus yeah about KWT focus KWT okay so does also ndifuna ubuza nawe net ngoku mos like kule motion ikuyo le level ikuyo like qale nini how dibana njani nalomjita ndibene naye plaka yonke le way flash kanje nahambe ezweni like ize njani lo ndadibana njani thina lezo yami edibana nocoaching that's complicated ngibone nyani and mna uqala kwami uqala kwami umbona yabo nothi mhlawumbe okay ndiyamazi uba okay sohlala ixesha uqala kwami umbona lela xesha emveni kwala wake flash yabo so ke ngoku and that time like ndifuna ubuza natas about the motion ekuyo uhlobo ndihamba ngalo like qale njani bana njani no-flash and iqale nini music ba like maybe ngoku I won't say you feel hit because anikabi kulo la nqana mqomba yabona ngoku uthafu party kwesi sikolo ngizothini kuba kudigidigi nikubo ngoku like uze njani you know yonke la nto idibana nalomjita nenza numbers lageka ko flash kanje everything like yonke la wenjani so yabo dibana kwami nocoaching yabo qala lila xesha leza shows na after la show ka flash ese TL yabo so ke ukusizodibana eparking yabo I think sadibana kwakukho unantsika nansi wayirecord nansi kini Heartbeat Records ise zone 4 yabo nami ndabe ndirecorda phaya but asikadibana estudio kubona so fika ndabe ndihle no J Black yabo lamjita wesa studio yabo so kufika uCotina yamazi J Black mos yabo so uzothi Coti kum yabo
ithini into yala way I think wayensendele something yabo ku WhatsApp yabo but bone andanoba ngizathi khandi ihoyo okanye kwathini yabo so ndilost uba epha besithi ubungisendele iwe yabo ndasiza ke ndiyijonge yabo then ngolamba ixesha because ahlale lo hlobo yabo ixesha yabo so uzenzele inamba zakhe uzenzele inamba zami yabo angizothi ngibani onika omnye numbers bana uzenzele zakhe unestyle sakhe nami nestyle sami yabo senzele la hlobo so ke ngoku uqala kwami uhlala naye kahle I think ngoku sendibana no B ngosesidibana no B naye uhlala no B yabo ukhona umjita wethu kuthiwa ngu B yabo so uhlala nabo so ndibana nabo B ke nami yabo so sihlale sibe yilo way bona ke ukuqala ke ukuba okay siyahlala nocoaching xesha elinintsi ke ngoku yabo so ke ngoku eka flash way mna way yam no flash bendiposta ngoba ndithanda uposta kakhulu lonyaka uposta pha ku TikTok yabo so la posta manje post promo videos nansi intshaba zami so brama ne react yabo a react kwi video uqala mhlawumbe ndipostileyo phinde ndenze enye promo video aphinda react ubra yabo so one followisha ubra yabo xa ndabe ngiqonda mandingadlali ngelithuba man followisha back yabo so nda followisha back namtatsha ubra yabo namtextela same time one followisha same time namfollowisha namtextela ba bra khona iwe ndispana kuyo bendibona noba ulufakiwe something ngapho kuyo yabo afaka inamba yakho bra kangabe ndisokolisa yabo then nami nayo umtatsha ke ngoku namsendela nantsika intshaba zami namsendela hlala ixeshana yabo ndabe sendithethile nodola yabo ndabe sendithethile nodola yabo then ke ngoku nodola wafaka iwe yakhe yasenda udola wasenda qala wasenda qala udola kwasenda umflash qala yabo then kwazi unantsika udola then ke ngoku I think man eyona nto endenze ba manibe lapha ngoku hello yabo khona la xesha lika Asanda yabo khona la xesha lika Asanda yabo so oko ke ngoku ndimuva yabo oko ndimuva ke kwela xesha but kulonyaka ndazosebenza ku Best of Me yabo EP yam ndasebenza ku Best of Me nguye undivulele indlela Best of Me undivulele indlela lawo so like kwangoku I've valid flash I think and then Instagram why before mane react shokuthetha ngayo because akhumbula manje nansika screenshot like share screenshot then WhatsApp pha ku Best of Me wena mntu oqala khona post video ke intro yabo wena mntu oqala opha phezulu waqala unotice nguDikwala cause na wa reactor wa commenta kula way then one followish yabo one followish then ke kulapho ke ngokwabanye abantu nabo ke ngokumesiza obu legend nabo be commenta ku wezam o efa baya reactor bonke manabantu abasebepha eDorp yabo but not bonke za tripa zonke but lapho ndibona khona okay so bayibona le nto ndenzayo yabo then ke le wena SP like good differ this year na last year kakhulu lawo too much kakhulu because you are achievements zakulonyaka nami ngihlale ngibona baya I feel like nangona ubone ndispanile yabo but anayo abantu ba okay bendizinika la effort kulonyaka yosipana I feel like yonke way bizenzekela yabo blessings brother blessings consistency and discipline like we are everything yayenza yabo kufunekanga yabona xa ubise gaming akufunekanga ufeel pressure bra yabo ungathi ubona ubani ba okay yabo ubani ngokuwenza kakhulu uqonda bo nami ngidifunileka yena ngoku ikhonswambo yabo lapho ubhuta khona uyayibhuta nobethe hit ufuna uleqa le hit yakho ufuna uleqa no uzayibhuta le uzayibetha ayizoba ile hit ubuyicinga enhloko yabo so Caspeti emotion yam nina opura flash udala one followish yabo because khona enye way amadabi I think that bethi open non phayana
azenzela nje i-challenge yami ngokwami yabo wabona la way wayi-repost wanfollowisha yabo ndabe ngidala nimfollowisha bra yabona manje mse yabona ke as artist yathanda ikhona la way isando yenza yosendela umuntu inono zakho sidala andiyenza ke way nandiyenza too much umazi bra ukona yes eba kubethi video bro kombo ndisendi lobani umazi bra yabo ilanto ezinike pressure ke pressure cause ndingala pressure ba akandazi bani but xa ungayoyanga la way yazenzekela but iway ke ezinye brothers reactor ke xa zingathethi next is react and then but ngubani na usasti wathi man send no yabo ke wathi man send something big move he send something he want miles of rand he send and no la cabra yeah I send something I send no miles man mhlawumbe ilo xesha lam yabo andiyeke le way ndaziqhubekela and then kwakwinto ndayejozi yabo andifike ejozi superdali ke kwela cala bemncanyo la way andifika phayana way ana studio into ndibhude ngayo leyo ngami ne-mic yami i-setup yami yonke andifika phana na-studio ngiqoma ndizokwenza njani ndatshwa ngo-Blue K sithi yana masiye studio keyboard ejozi usejozi u-Blue K andatsho uba siye studio no-Mills khona Mills omnye umjikana atyuska bang Mills no-Tolrick and then sabe sine-studio session phaa nombali Flower Boy sadibana phayana ke sabe sirecorda esidaliyoni komba wole chance andifuna iphuncula recording ngoma eziyi-9 kodwa ungalala nje ulale hour uzovuka sekhona ingoma ziyi-5 gqityiwe bra ngoma eziyi-9 ubo and then xa siya phaa koflower endlini phaa eLondon ngophi phaa but kunye indawo abahlala kuyo xa sabe sidibana no-Legend sabe sidibana phaa kwakusandophuma ubuya nini okwengxela la ngoma bra ubusuku bonke but ke sabe buya nini yakho ayoyihamba ndikhona okay okwengxelo la ngoma ubusuku bonke and then athina I went back yabo xa iphela la session phaa emini ndavaya ndaye ekhaya xa ifike ekhaya noba yahamba iveki ngoma akho session manje wadatsha amashida kusebra zami uthini amashida busy ispana bra bonke ukumane i-chance asingayifuni skipper amashida busy ithi ngoma okay sure wadatsha next week no next week nakhona busy asokudasha xa ngathi no yabo angandatsha amajida ngoma ndonqana ke ngokuspema nami uba kaloku uthe uzondatsha nezoway. What's up, good people? Let's hope you're enjoying. So we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing and pre-order this merch so we can all be great. So ndimncisho fanele bangathi ngapha ndizama ngapha akhonto elungayo bangathi ngapha akhonto elungayo but then unadatsha uMoflava yabo because uMoflava ngwaselalini kaFlash ngengoko bahlala phaa elalini eyi-1 bayazana so ndiqoma ebhuda so like yemathiso so laweyo iyasejozi phelele phi uba oko wade wathini ngokuba evela istory there sisejozi ntatsha uMoflava uthi eFlava uFlash ulapha mos uthi cousin number yakhe yabo ndiyazi uba kuse mhlawumbi yena ubhula asoza unboss because sisuka sonke phaya kandizama utatsha yena ntatsha ubhula
wabesisho naye bike seyamana udala siva ngawe phula apha ewayini yabo ufuna ukukhosana nina went to the studio esentini phofu iqala kwami ndanise before ndiye pha ubo straight ndanise Bram khona manje amajita nando recorder nawo phaya yabo siya recorder phasi yasa record recording make one but ke into yaseJozi ngoma zikhona izingoma zilapha efonini bawuzirecorda but ke walukwenza wami ngoqa zithi zachepe ziyana you have to pay kodwa nizokwenza ingoma yendiyenzile yazi ingoma ngoba walukwenza ezami manje dawafuna I was like okay masibetheni le yeni sigqiba masiyigqiba le yabo ayiqba pha late wa7 xa senikhapha zachepe zathi xa senikhapha kwabe ngene text ka flash sithi phofu sendele location ngoma shit ndinayo imali yoya phayana but andinayo imali yobuyela ekhaya wandenze njani na zingama brother kwela esentini bona phambili bazokwenza njani khwela na esentini angifika phayana stilo magolide bani I was like oh shit ngoba ndizincedile ubani belapha so zinga yabo oh yeah labajiwana zika qelwa bona like yeah wabona face to face low way ngibona ndazibona pha shit Utheni ngiyathosa sijula gapha uyabona nje. hayi ngazama zonke zivele zithi igqizile igqube zachepe ngala mini kanye ndiyo recorder ngayo ibizwa ngoBlue Cake wathi gqize kwelazi bona qha ke usikahle into bendazi kahle pha ndazi ngoSuperDad yeah so koma ekusenazo chepe sunrise akezi sunrise asikolabo yawo weya lo fixesha lami ofika ba yeni then lantse sentini now zonke ways lapha yo le life le ndifuna uyiphila le life and then sasuka pha esentini no flash sahamba sakwenye same day saba sakwenye indawo sale naphayana kukho ipati kwenza yonke ingoma yo side drama ngoma like emotion phambene ngoma yo ngisolala kwenye indawo kwenye brapa ndiyahlala lapha ngoba ndazibona sendiphana ndazibona sendiphana ndavuka ekuseni ke ngoku ndayibetha so from there ke ngoku Buddha Flash soko sesibhana yani kanjalo bra so emotional so like uwe last year this year same okanye better this year than last year like this year or no last year ndropeni no I hope this find you mdropanga this year qaleni kwakhe sabo this year because nakhona phayana bikhona emotion because ngiphethe MEK phayana so like yo bebegqiza ngami Cape Town so no emotion yasamanyelo Cape Town yo funny nami ke ngijonga abantu abanimamela kakhulu xa ngisithi bo hayi Cape yama phambili lawo yabo never but I think yamanyela lapho xa ubona ingazatha lokho ani streaming yana hapa nina ya kuchupita hapa umuntu so so reaching nini spread the word of mouth so na viewers ni message request fire message request tip ngiconsendele way WhatsApp bese mayikhupa ngiconsendele WhatsApp yadlala ngifuna WhatsApp yo ngizela ke abantu like I send a track in link nami umuntu uyifuna ku WhatsApp we send the link I send a track in link unqaba track ngalazi ngoyilink ngoyilink uzoyi track le please share la link akanaqasala no ufuna nazi track ufumene suyifaka tu track
faka ilink buzothi akanadatha nawo nayo futhi Nandidelethile le ngoma yazi. nayo Ndikhupha nayidelete. soloko idatha yami incinci xa ndicela itrack ku-WhatsApp incinci idatha yami hayi incinci idatha yami ngo ndiyazi uba yanjonge idatha but izawuthi incinci bra soze mna ndisende itrack yam kunantsika WhatsApp hayi yabo ingxaki ndagqitha kwelaa xesha cause bendingadrophi nakoo-SoundCloud ndingathini uba ndidrophe itrack ndayazi uba okay ndia-anawunsa xa kufacebook uba ndikhuphe itrack ngoku umntu ofuna laa track makafake inamba yakhe yabo nothumelela wonke umntu ngonagqitha kwelaa xesha uba uyistream itrack yam yo hayi icacile ingxaki umntu ifuna kuWhatsApp anothi yifan straight man yaw uyifan yanimamela but ufuna ayisambula then adlule ngcono naba bakaCupid bamba uCupid ke longu usebenzise idatha uyoyinantsika ubonisa uba uyasupporta nodata kaWhatsApp Still ayenzini nale kaCupid. ayenzini bra but ungcono ungazoza kuwe straight yathi Umzama. sebenze yami ngoba manidundise sebenzile yami ngoba ngizodropa yabona agqiba kum ngoku uzaphinda ndisebenzise idatha yami ngoba mandithumelele wena hayi bra like a nice story bro. Like emotionally valid too much. You say young, fresh, say wave, time. I'm going to be prime now. Say too much. Yeah. So like it does like you know. In Funubu was about emotional appeaking, timing. Like what do you think event wise, artist wise, influencer wise? Like gig wise, like nibona njani appeaking, like slay kandoni ku-good ndoni, like nibona njani king yenu. Andiqalisa andiqabanisa Ndifuneka there's opinion yami. But ke xa siza kwi-gigs bo siyazilekisha kwazona siqala apho yabo singekayi uba silekisha ntoni kuzo but siyazilekisha kwa ii-gigs yabo then ke ngokwenye into yabo khona enye inantsika wena ke nayidropa yabo kule weekend king react yabo andaba ngibani wayithethe ngendawo eyenzelwa kuzo yabo indawo eyenzelwa kuzo ibalekile bras ibalekile bras uyayibona la itavern uyayibona yo ingxaki awuzobona uba ngobani abazosupporta sizosela apha yabo ngoko baza abantu abazosupporta apha yabo nyani bra sizosela awuyazi uba ngeyiphi supporter yakho apha akho nto uyibonayo uba okay fanbase yami but xa uyenzele kuloo ndawo yabo uyayazi okay apha kuzosupportwa le nto esenzayo yabo kule nto esiyenzayo yabo enye into elekhiswa kuyo ke kwapha kwe-events indawo eyenzelwa kuzo yabo indawo eyenzelwa kuzo enye into ke braz ayibhuthe ngazo yabo i-artist andithi masivalele i-artist but awunothi wenza ishow utatshe 20 artist uba mazobakulayina yabo etavern futhi kwele artist itavern akho fan kwele artist Support na wasonto. yabo alaxesha lalona Even when I SP like it, even if you like it, ukuya kwi-events zasemini ne. If you gonna call like it, when something cause awuzobiza i-artist eziqala ku-20. It's like we create something like a festival. Who's so artist there? Like make sure no event qala early also end ebusuku because awuzothi uqala event ngo-12 kodwa ngo-6 sesiqala 12 ngomini. Ovithu sesimamela izi-performance si-10. Siphuma o-DJ we didn't give them their time because most abantu masibazele maybe o-DJ because most akho artists zodwa. Khona hip hop DJ there. Yabo labanye ke abantwana wave ke piano there. Yabo like just band so like awunobhuka 20 artist
ube location yakho inexesha. For example, amaholo yabo iholo if ufuna permanent goal funeka uye kumasipala, but if iholo ufuna ngoshikashika uzoya kwabantu abagcina izitixo ngaba bakunike i-hours. Aba bantu bazokunika i-hours like from 12 to 6 yabo. but wena there udwenza i-big event but okay 20 artists of which like akho mntu uzofuna uvoni because kuphuma mna gcizelwano ngene yatakataka Yabo. you know akho mntu focusleyo like uyayibona wedeal wewe thetha like awunokwenza i-event ubhuke 20 artists libe ixesha lona le-event libali And ke ngoku enye into ebalulekileyo xa ukwenza i-event abantu abazoperforma bamba ixesha. Ndingafiki mna uthi ndizoperforma mhlawumbi uthi ndizoperforma ngo-1 yabo ndifike ngo-1 but xa ndifika ngo-1 kusabetha omnye umntu yabo. So mna uthi mhlawumbi uzixelele uba bendingenayo enye into endinoyenza so mhlawumbi ndandiperformisa mna ngo-half 1 yabo mna bendizixelele uba ngo-half 1 sendingile yabo mhlawumbi ikhona enye into bendinoyenza yabo. So nexesha libalulekile yabo. DJs bangasifimi platform DJ bangasifimi platform mbone la ukhona lixesha lakho loba mawuperform but uDJ hamna nami oko bethi yabo afale yabo basiqoba ba ngo-DJ abanye abasiqobayo. So like location on influencers zethu like motion yethu man okona yabona lena i-impactor i-lifestyle yexhosa okanye mangathi i-hip hop lifestyle mose usimo se-Cape for example banye populace phana kuhlohlwa i-hip hop drip influencers bedi yonke lawe apha eking asinayo nokwenziwane njalo uyabona sayazi khona le month sine-gathering there sofumana u-SP pha hayi zabashushu the thing is sonke siyayibaleka le ndawo yabo no way wonke umuntu yabathi umbuzo wami uyapho yabo ndifuna niphendule uba wayiningakhi qonqaneni wayinislizer enye into ubuya qaphela i-artist ezisuka apho brazi ubuya jonga eCape andifuna ukuthi artist zaseCape zintswambu ne but ubuyajonga zeziphi i-artist ezintswambu ngoku zezaphi zezalapha e-Eastern Cape bra zikhona artist ikho ipha i-support la way but ke ngoku uzakomnye kwayela ngiyekanye lo yenzayo apha thina kuthiwa uba neyinja sendinomsebenzi uba yabo nandiyinja bravo anyani i-artist ezintswambo eCape zeza lapha ngosi amandebele ase-Eastern Cape yabo obase ngabalapha e-Eastern Cape omakhasa ngabalapha e-Eastern Cape amajita amaninzi ngawalapha yabo ngabalapha yabo. So siyamuva apha then ke xa sesiphana abanye amajita wayefuna urepresent indawo suka kuyo yabo. So ke kuzoba pha abanye ezinye mhlawumbi ifans ezikwaziyo zikwazi ungumntu wapha ngokuzazi bongo walapha wena yabo. Ubuza umuntu mhlawumbi ubuza umzekelo ubuza ubase ngowaphi kuthiwa ubase ngowaseKapa yabo kuzothiwa ngowaseKapa yabo kuzothiwa ngowaseKapa yabo. So ibalekile nalaa nto erepresent indawo osuka kuyo yabo. Nje uyazi uba okay xa ndiyandiseKapa but yazi uba le way le ncasa nayo yincasa yaphi yabo yincasa yaphi yabo mabayazi abantu yabo. So ngokuzothiwa i-artist ezaseKapa zintswamba not that asikho ntswambo yabo yazi ntswambo but uzofumanisa umuntu xa ibala ezi artist ezintswambo eKapa ubala nezalapha e-Eastern Cape yabo ubala ubala yonke laa nto zidibanisa nezalapha e-Eastern Cape yabo yabo ibalekile urepresent indawo suka office. So nithi nina continue SP apha eqonqa because mna like ngifuna like according thina apha eqonqa you know because like uzofumanisa kuba like few outsiders for example eBhayi nandazi two dope artists pha Machasa noLani then kubekho olentoza obhuleje ngababo zilali umthathe but if uyafumaniseka apha eqonqa for example Snowflash
nina bantu abenza numbers vele apha la bantu abadopu like apha yabo. So that's why ndilapha based but like nina what do you feel motion yalapha need team influencers na team teamers rappers na team event organizers na team. What's the plan like ithini future wena oyiba ulibona ngekhili yakho? Yeah, yabona the thing is singaza nayo plan ne, but the thing is abantu balapha eKing abasupport ncam. Yabo abasupport ncam noba ningeza ngavula ishow ngomso ndithi apha ebaleni ithi nize ebaleni ngena for free. Because abantu ngena free. Yabo ngosothi ngena free akukhutshwa mali. Uzawungena utywala bakho ufunzosela because bayasela abantu asefihla lewe. Yabo bazosela abantu. Yabo so umuntu uzawuzana loo nto azanayo uze free bro. Akho mntu uzawungena, akho mntu uzoza. Bazoba mbalwa. So preaching support. So preaching aninando nibona biqoncinga better. Ayikho. Uba ingabhetha uzothatha iminyaka. Khona abantu basupportana lewe ngathina ayikho ifonini nje. Umzekelo apha mna ndithini xa ndijonga abantu abamamela iway zam abazistreamayo Cape. Ya nami iway yami yesikhabu. Cape Kinga ndibona noyikwayibona. Ngibona imonti. Apha eKing uyasupportwa. Xa bekubonayo ba okay show ngiyangibona ya usupport ke ngoku. And ke ngoku once ungarepresent ngibona ke ngoku bazothi bayakeka. Yabona Ungarepresent ibalekile urepresent yo ibalekile. Ke ngoku show amathi ngawabizanga ngahlukana ngaphukana. Zaza liphula. Kana stand bro. Nyani it's not like xa ungabizwanga kulo show. It's not like xa ungabizwanga kulo show kuthiwa uswaka. Because I remember ngoku ndandihosta iKhuphuka Festival like aposta like line up like bazobaleka abantu. There are people apha wena lothi abakuqondayo ba umuntu like une pride ngoba soze ngabikho kube uhostwa ubani. Yabo. Then waposta qala proof ahead yena ipost yami ndibenza posta ba like if awukho kwi line up yeKhuphuka Fest uzawulala pha kanti akukho yena. Bese ba wathi wabona line up umjita like zangabonakala right ka umarketer kwa yini for marketing post yena ingena line up iqala wayisend nakwathi ko original why post like akabiko at all. Bese ba like amnyana amajita lapha ne pride la akwazi supportana umjita kafuna 10 tickets ongena show yabo ovenyana Alaba sosenda. Kalau tinggi netizen run ke lebih run baju ini sonja. Kalau nak lunyak baru pun saya pisu kuyen singapura putwa. namachida lapho awufuna spana bro into endiqapheleyo amachida awufuna spana afuna i-handout ispana yabona ukuba ibalekile Brian uyazi uba kule ndaweni kuyo ngenxa yomsebenzi wami yabo ungabu nomuntu ozaba lapha uqonda kule ndaweni kuyo ngubani kanjani so bona unalanto uba ndenze kwezithile ubani uzothi because nguye wanceda balekile uzisebenzela ngokuphi wona ngifuna ifeature kudala nisiza yebo awufuna isipana i-handout enye into ke ngokunantsika enye into ke kwi-rappers alapha ipromo ndandlela yopromota yaleka bras yaleka you can't loot uzawunantsika you can't say uba uzawudropha itrack then unantsika uposte ivideo eyi-1 uthi yabo uthi uzoposta ivideo eyi-1 yeke uba mhlawumbi uzawuphinda ubethe uzawuphinda poste kwiveki ezayo yabo omnye uzoposta ivideo eyi-1 yabo athi ayodropa kufika laa date azodropa ngayo okwayipostela video eyi-1 yabo usigqiba uthi unguyipromotile itrack awukwenzanga nix ibalulekile uba mayidika abantu but understandable leyo uba like angaposti before i-drop ingoma after drophile ke ngoku into ethethayo after drophile because ke ngoku sizama ukucollect numbers you know like into endayiqaphelayo mna like ezo strategy noba sihlala kuyo
What's up, good people? Let's hope you're enjoying. So we just wanted to let you know that you can definitely order this merch on these details below. And also don't forget to follow King Willie Reacts and do the right thing and pre-order this merch so we can all be great. Most yellow the upcoming. Inchita also poster as a snippet. Ska upcoming so ne. Uto drop akome. Don't bang nobody promote out here. Out Most put a pub. like he must answer alone. La way chong. Ba chonga mna ke. Di promoting ngoma mhlawumbe ingoma no Flash. Sure. Ayikaphumi le ngoma. Akhona abantu abayifuna le ngoma. Yabuya iphuma nini le ngoma iphuma nini? Ayiphuma la ngoma ihype ayisekho. Yini nawe ke ngokukhona still kwawena. Khona nawe. Ya bebeyifuna la xesha but ubungathi uyidrope but ngoku babonisa uba iphumile ngoku. Masibe khona ezinye videos. Yabo suthi video yakhe yaqala khona ba yo hayi bifunwa kakhulu le ngoma udrope. Ukuthi xa ucela bayimamele Nabantu like out yalo. Awu bengathi paparazzi. bazayoma ano abasayazi ngoku abanye abasabona be out ngoku. It's why it's in the you're gonna package, but we're gonna never pre-order. Always, yeah, you get from the yeah, but it drop yam ringing same time. I promo ungathi kunekubadika abantu ngetrack. Bokuqaphele i-track se-TV noqomba iyandidika le ngoma. Yabo yona ngoma idikayo le but uphela uyazi boxa ikhala yona uzive soyicula. Yabo xa qala uyadika but ukon soyicula nawe yabo ite yangena. Sometimes the music ikhale unexpected mhlawumbe use kitchen kulo ndawo but la uyodika bani it's not like xa uposte oqala ibonwe ngumuntu wonke uzayiposta oqala xa uposte esibini bayibonile naba ne but abakhona bebengayibonanga leyo qala bayibona ngezibini yabo so the more poster iyabadika abanye abantu yabo and xa udika abantu iphela seyihlala enhloko iphela seyihlala leyo mamela yabo Chingoma yakho yabo so like invalid but like sesiyekude because of iphendulile lot ngebrazes ayiphendule bala into yokuba apha eking sibonane sibe kwinkqubela phambili motion bakuphume pride each and everyone. Each and everyone sisebenzisane because without usebenzisana like ngoba siyasikhuphuka Kings ne podcast ngiyabona ezinye artists umusebenzisana kuthethwa ngefeature qha no Features. singi wazi kusebenzisana yabo xa makusetshenziswana nje ucinga ifeature uba yo sithi makusetshenziswana la text enye ngokwemveni kwale podcast makusetshenziswana feature no yabo feature no athetha lo hlobo ukuthi masupportana post iwenze share mhlawumbe uzoncedisa upushe le way yakho nako kwakusebenzisana yabo not ucinga uzoyifumana ifeature kum then what yayidropa lo track then what nezobamba uxhaka at some point yabo ba upromote nama promote ngoba umfilo umculo womuntu nje konke akwenza la uyayenza ku khona post uyayishare khona yabo akubeke awunoma uthanda noma uthi nje ushare project asubonisa ba ekuse uyanisupport nami ngiyakusupport yabo very clean na bros No, I found the young one. You are fixing the king nekele wesiyenzele apha mna property si king team la like yeah like see king with team ngiyabona sine podcast now so like we have a better view like sitting for a better future you know vision is clear asumcela basiplan ndoni ahead akho need yabo like party iwe yethu thina kuba like
we're gonna make it here okwangoku yabo like amna appreciate le win yes because ibone abantu abaninzi abayicingi ngomuntu ufuna urepa yabo mhlawumbe kuyabona emveni kwale once xa bebona ba okay serious le way yale natsika yale podcast ikhona uzoyicinga uzofuna ukwenza podcast yabo khona umuntu uzoyicinga I bet and the most bakhona i-podcast ke i-movement yabo azawushaya nomama ukondla ke yabo nendlela esisipana ngazo mhlawumbe no arba ngastreamer ngizobona umnana naye streamer yabo movement ihambela hlobo yazi khona lot lenkenda ndafuna enye artist phula kwa wena ngiyanqale artist kwa izawo icherry yayo icherry yenza podcast nayo yalaba tuweze yacho wena like some invite Saturday pull up kwi pod no bro inqaka yabona akacingi jonga akacingi why engazi apha zo promoter lo way apha it's a promo no buyo kuqalela phone baka iza bro be guest apha uzo promoter le way yenzayo sure indiga le zange yama podcast excited bayenza no baby baby wenzo lihlobo ngokuzoqala bephethe wethisi abayazi bakwenziwa njani it's a promo la way iqala i-podcast yes siqala ngayo bakuzoba co-host akho need to amagama bizwa ngagama bayikhupha ngoba beyikhupha because nayo irap eqala lapha yabona like because benifuna like siyathanda nje qala bengizenza but now benifuna like ile way like ayibonayo nayo ne advice aizo shorts man but apha like besichilo kwi-King Media sisaqala i-podcast we-lacking resources also kuze le movement ihambe we need abantu abanje numbers already so that's what xa sibeka le way ibe seyiphaa siyayiqala le way zange sayenza before but abantu sibe-appreciate you know so ngoku besiyazi uba at least if we have female up izaba more interesting but like ayizomezi zodwa ezizithanda ne-female ne samcela again uCherry Gabra uMJ Risto yeah samcela yabo ba-aphula yabo wasighosta wasighosta ngemini podcast no ebethetha izolo but today wasighosta yabo okay fine then mnanda likhapha nota MJ Risto thetha naye ba azaphula apha kule nto then ubraka kusondele iveki for ile ngicela lewe kuba no angangakwazi kule veki because of uzawunceda iCherry yakhe yenza i-podcast Cherry yakhe yini biza by co-hosting so your food backstage yabo like I won't feel no way but same time idea yakhe makayenze ne but why is it an issue though asinok-invite kodwa uthi mina yakhe podcast arenda like andifuni yena ayive wrong ne still space sakhe sekhona apha ngazohlala nathi because we still need i-co-host efuna but if uzokwenza yakho because sizawuphula apha futhi bese wa-invite bra ya basiyiphala not for i-podcast for vlog kwesa sizwe sakhe thathi top akuye yabo like sizayidiscussa noluwe but thina siyi-King Media 2 uxexe lawe ispace sakho sisekhona apha yabo if uzawukwenza i-podcast yakho duso angaxexe utshethe uyayiva baba unojonga phaa kwi-King Media react kwi-inbox yabo like idea I think yethu first so we feel backstage see King Media react now
but akhofaxa I don't know uba wenza xa kutheni yakhe idea after udecline isicelo sethu uba phulapha I don't know but ke I think you make grand there, but then it's yeah Ewe wrong ba. yeah but ingas And I think communicate i-grand ba masisebenzisane yabo. Ba ufuna uya ku-podcast yabo, mabaku-invite kiwe. Yabo, i-promo apha i-movement imanje. but like It's not like you were. communicate like siya apho communicate